Aneh dia nih dong nih. Ngapa, Bang? Lu pipis nggak? Enggak. Ya udah, pegangin. Ih. Mas, mau kemana? Lu mau ngapain lagi di sini? Masa gua mau push up? Pipis, pipis. Ya bayar. Di sini buang air besar 7.000 perak, buang air kecil 5.000. Kebetulan nih Pak nih. Aduh. Sesuai apa yang Bapak minta. Betul. Ini semua yang di situ semua sayuran. Ini bisa jadi 150 porsi. Ya. Jadi Bapak tinggal masakannya udah semua pilihin. Ini sayur-sayur yang bagus, ya. Sayur-sayur yang bagus. Di sini, di sini jangan kayak orang sakit pinggang di situ. Sayur-sayur pilihan kita ini. Jadi ini semuanya udah kita diskon. Betul. 700.000. Nah, udah beres. Pokoknya tinggal masak, udah dicuci ini. Airnya juga, Bapak ketawa aja. Saya kalau jalan lagi. Tuh, Pak, Bapak bisa lihat sendiri sayurannya. Seger-seger, Pak. Nggak ada di sayuran ini Bapak. Baru mau nunggu, saya sikat. Petani mau nanam, saya ambil. Petani mundur, saya singkat. Banyak kan? Ini sayur-sayuran ini semua. Udah, Pak. Memang Bapak bakalan terharu karena kan Bapak bilang ini mau nyunatin anak. Anak atu-atunya mungkin, Pak. Ya. Tenang aja, sabar, sabar. Tenang, harusnya Bapak gembira. Ini haru. Bang, saya kagak jadi nyunatin anak, Bang. Sama istri saya minggat. Nggak jadi istri saya. Saya pulangin lagi aja dong, Bang. Wah, nggak bisa ini. Masa Pak pulang lagi busuk ini? Busuk. Sayur nggak boleh buarian. Ya habis gimana, anaknya saya kagak ada, nggak jadi sunat. Sayuran buat apaan? Mendingan sih balikin lagi. Ya bayar aja. Bayar. Pasal itunya, ya kan? Iya, jauh-jauh. Bang, masa nggak bisa? Saya tinggal buat apa kayak ini? Bayar buat apaan, Bang? Orang kagak jadi sunat. Istri saya tuh kabur bawa anak saya. Tau nggak, Bang? Istri saya itu kagak punya pikiran, nggak tahu diri. Udah tahu punya suami ganteng. Saya, pakai minggat. Biarin aja, nanti gue keren, Bang. Apaan sih? Ini ada apaan sih? Berisik banget. Ini siapa? Ini siapa? Saya istrinya. Bilang minggat. Ini dia pesen nih sayuran ini udah 750.000 nih ya semua nih. Buat apaan? Katanya dia mau nyunatin anaknya, Bu. Anak dari mana? Lo tuh kagak punya anak. Gak punya anak dari mana? Lu emang pertama kali jadi kayak gini nih. Nih, sabar ya, Bu. Sabar ya dulu nih, Bu nih. Ini saya nggak mau tahu, pokoknya harus bayar. Hah? Saya tuh nggak punya anak. Ini emang gila, emang stres dari dulu. Ini kenapa beli aku? Lu mau kemana, he? Nyari barang-barang, Bang. Oh iya benar, coba cek dulu. Nggak bisa, ini harus sesuai dengan apa yang ada. Nggak bisa, mau ngambil apaan? TV. Ah, udah lu tunggu sini. Ambil. Karena dia nyunatin anaknya, pesen sayuran sama kita, kita subuh sampai berangkat. Gantinya ini. Bang, bisa dong. Nanti tisnya mau dibawa kemana, Bang? Ya, lo kan nggak bisa bayar. Iya. Gimana? Bang, saya nggak bisa nonton bola, Bang. Udah numpang ya, nyusahin jelek. Ampun deh. TV bu, kayak kalau dihitung-hitung udah masih kurang, Bang. Oh, ini. Buset ya, TV paling laku ya, gila, 250.000. Ah, 200. 60 nih. 60. Nah, ini cuma satu. Kita bawa aja bininya. Bini lo kok bawa? TV-nya, Bang. Ah, udah, tinggal aja TV-nya. Ini juga diimpas. Sama kita bagi dua. Asik. Cuma. Istri saya mau dibawa kemana? Hai, darling. Tega banget sih, mau ditinggalin. Hai, sedang saya. Bang. Lu pipis nggak? Enggak. Ya udah, pegangin. Ih. Mas, mau kemana? Lu mau ngapain lagi di sini? Masa gua mau push up? Pipis, pipis. Ya bayar. Di sini buang air besar 7.000 perak, buang air kecil 5.000 perak. Nih, baca nih. Kalau kurang jelas. Hah? Wah, Bang, udah ada tarifnya. Iya memang ada, tapi ini mahal amat. Iya, sampai goceng gitu. Masa pipis 5.000? Emang udah aturan sendiri tau. Udah 2.000 nih udah. Perak. Hah? Mau 2.000-an? Nih, pipis di sini. Di sini. Iya. Ini saya pipis lancar nih. Iya, lancar. Mau keluarinnya susah. Udah sono pipis di kebun, kalau nggak di comberan. Nih, tak gue yang ngajak ngobrol, ya. Lu yang ambil, ya, ya, sip. Jangan sampai salah, ya. Pak, tolongin Pak. Saya benar-benar nggak kuat, ya Pak ya. Aduh, udah nggak tahan banget nih Pak nih, bener Pak, ya kan? Pak, ya 2.000 ya. Kagak bisa, masa 2.000? Kan segitu tadi sih udah bilang. Lah kalau mau pipis yang 2.000-an, mendingan di sono di pojokan. Kalau nggak di kali. Dasar nih orang. Nih, nih. Apa? Ini lu yang taruh lagi. Iya. Ya. Reksa, reksa. Lama ini makannya. Gondrong, gondrong nih orang. Pak, maaf nih ganggu lagi nih, Pak nih. Aduh, kamu lah. Di situ lah ada kebun Pak, ya Pak yang 2.000 aja deh ya. Ya, 2.000 Pak. Kagak dah. Hah? Mendingan lu cari tempat lain lagi. Kalau di kebun sono nggak ada, di kebun yang lain kan ada. Kebayaran baru, itu kebun juga, kebun binatang kalau perlu. Ada lagi satu lagi kebun Pak. Kebun apaan? Muka bapak. Tadi mondar mandir, Kalau mau kencing yang murah, makanya pakai pempes. Bikin gue emosi aja. Kok teh gue rasanya begini? Mau pesing. Kue apa yang tipis? Hah? Kwitansi. Makanan orang Belanda. 3 huruf mendatar. Apaan ya makanan orang Belanda? 3 huruf mendatar. Uli. Uli. Bang apa yang kuat? Bang apa yang kuat? Iya. Bangunan. Iya. Bangunan. Waduh. Ini apaan ya? Wah. Sayur. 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 Siapa yang manggil tuh? Hah? Bang manggil. Oh, itu manggil. Iya. Oh ya udah. Bang. Ada nih, yang silakan. Bulat nggak Bang? Apaan? Itu yang buat sayur. Buat sayur? Iya. Oh, apa ya? Terong. Terong bisa buat jus nggak Bang? Ya bisa aja kalau mau sih. Selain terong deh Bang, apaan Bang? Yang bulat-bulat? Kentang. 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 Ah, bukan bang. Kentang kelebihan. Kentang bisa, sambal bisa. Sambal goreng kentang. Kenapa? Hah? Tapi bang, selain kentang deh bang, yang lain itu mah kelebihan bang. Bulat juga. Bulat juga. Bulat. Buat apa nih? Sambal. Ya buat sambal, buat jus, terus bisa juga buat sayuran. Oh, tomat. Tomat. Iya. Benar. Pas, tomat. Tomat. Nih. Tuh. Ya kan? Nih. Tuh, sini banyak tuh pilihan tuh. Nih, tomat. Nih. Nih, buat ente nih, lihat mukanya aja, ya kan? Kesian nih. 5.000 deh. Enggak bang, saya kagak beli. Kagak beli saya. Iya bang. Tadi kan nanyain. Nah, ini bang, saya lagi ngisi TTS. Saya lupa buah-buah apa yang bulat, yang bisa buat nyayur, Mana? Buat nyambel, sama buat tomat bang. Mana, lihat. Tuh, kan pas tadi tomat bang. Mana lihat? Ini. Bang. Ini. Ya, tuh. Ah. Gua lagi dagang. Gua nggak main-main. Gua nggak main-main. Lu. Tuh, lu makan tuh jus tomat di muka lu. Mana di sini? Aduh, jangan ngejenggut dong. Nih. Nih. Si buta. Buta. Emang ini kliwon. Ente pahing. Pahing itu kayak bulan-bulanan, Bang. Iya, abangnya kliwon. Bang. Hah? Ngaso apa Bang ngaso? Kita dari ujung ke ujung. Abang mah enak bawanya kayak gituan doang. Kenapa? Kan gantian lu yang bawa itu. Oke, lu sini. Sini. Lu ke sini. Lu ke sini, biarin gua yang bawa itu. Iya, jangan. Nih. Biarin. Lu yang bawa monyet. Iya, biarin. Ane bawa ginian aja dah. Iya. Nanti ngaso dulu ya, istirahat ya. Ya udah. Capek banget ini. Duduk nyet. Duduk nyet. Nyet. Aduh, malah air udah kagak ada lagi dah. Bawah, turun. Nih, itu bukan makanan ini. Main mau lompat aja. Nih. Nih, duduk sini, bawah. Bawah sini. Nih, bawah. Nih. Itu. Elah mau sama ini. Ini. Makan. Sono. Tak gendong. Jangan. Mewah no. Nah. Tuh. Pe. Nih. Udah libet-libet beres itu apa? Nih. Sini. Ya ampun. Ini. Dia udah betah di situ. Nih. Bapak. Om. Oh, om. Kalau ini om. Om bapaknya? Oh, itu. Enak. Bisa gimana? Turun. Nih. Turun dulu. Di bawah. Turun istirahat. Kita mau istirahat. Istirahat nah. Istirahat. Tim situ. Mantok situ dia. Nih kuacinya nih. Nih. Ini. Tuh, nih. Nih kuaci. Main panjat aja lu. Mana megangnya kenceng banget pas tengah. Nyekel nih. Nih, sini. Nih. Nih. Dia libet-libet bang, libet-libet situ. Udah ah, nggak di anuan nih. Nggak sopan ah, ngenyek-ngenyek pala ah. Iya. Kan 3,5 liter nih. Kan ada gane gua mau keluar, lu harus turun. Libet-libet bang itu, libet-libet. Nah, lu. Nih, sini. Nih. Makan jangan ngomong gitu. Iya, kan larinya kepala. Libet-libet. Libet-libet saya nahan badannya, ya ampun. Itu. Nah, serang dia. Serang dia. Orang ribet tanah. Serang dia. Lu tungguin sini. Tungguin sini. Iya. Sini. Duduk kehabisan kuaci, gua mau beli kuaci lagi. Anteng-anteng situ ya. Di sini. Beli air lah, beli air. Kuaci buat dia dulu. Coba lu makan kuaci. Oh, enggak, dikasih ya. Enak. Nih. Tuh. Nih kuaci mau habis. Iya. Dia kalau nggak makan kuaci dia malah. Nih gua taruh sini. Oh. Nih, udah tinggal dikit. Tungguin sini ya. Iya. Ya. Iya. Jangan kemana-mana. Iya. Bener. Iya, udah buruan. Iya. Di situ. Rantang kayak begitu kan enak kita jadinya. Tatap mata. Oh. Aduh. Nyet, gua agak mules nih, Nyet. Gua mau izin sama lu ya. Gua mau kencing. Lu jangan kemana-mana ya. Stay tune di here. Gua titip tuh. Dengerin apa? Ini kata lo orang tua. Lu kagak dengerin gua kak lo. Tunggu situ, gua mau kencing. Wah, lumayan. Ada yang munyet lagi sendirian. 200 cepet deh jadi duit. Gue bawa ke tukang gue jual dah. Waduh, kenapa jadi monyet gue jadi orang hutan? Ini kemana monyet? Waduh, Dul, si Latif nggak ada, Dul. Si Latif itu nama saya. Ini monyet itu kan namanya Latif juga. Si Mamat. Ini monyet. Orang ini ya. Waduh, pingsan. Pingsan, Dul. Pingsan. Oh. Oh. Sadar. Waduh. Ngapain? Itu tadi monyet lu ya? Mau kenapa, Mas? Ini gue dicakar, gue diserang, digigit. Pokoknya gue gak mau tahu. Gue minta ganti rugi. Wah, pasti lu mau jahat kali. Kagak, Bang. Saya kagak mau jahat. Terus? Tadi saya nolongin monyet abang. Kelibet. Saya mau nolongin, saya mau benerin rantainya. Saya diserang. Pokoknya saya gak mau tahu. Ah, bohong pasti. Kagak, Bang. Saya kagak bohong. Sumpah. Kalau saya bohong, saya diserang, dicakar, ditomplok sama monyet lagi. Wah! Berarti lo bohong. Berarti lo bohong. Lo makan tuh, lo makan. Ayo, Mat, jangan lupa pulang ke kos-kosannya, Mat ya. Ayo, Mat. Ayo, foto yuk. Kalau mau difoto sini aja. Di sini aja. Fotoin dong. Yuk, yuk. Kita di sini. Kesinian deh kayaknya. Oh, iya deh. Oke. Gelap nggak? Enggak sih. Ya udah. 1, 2, 3. Bagus nggak? Kurang bagus. Kayak tasnya ditaruh deh. Oh iya dah. Yuk. Aja ya. Aduh. Gantian ngomong di sini. Iya. Ya. Yuk, 1, 2, 3. Ganti gaya dong, gayanya yang lucu. Gimana? Kayak gini aja. 1, 2, 3. Sering terjadi pencurian dan kehilangan. Makanya Mbak harus hati-hati. Tapi Mbak jangan khawatir. Saya ini. Tolongin tas aku deh. Ya, jangan megang-megang kayak gitu. Mendingan Mas tolongin tasnya dulu. Sekarang security mau ngomong dulu nih Mbak ya. Oke. Saya ini pengalaman. Saya biasa di CIA, ya, FBI, ya. Saya pernah nangkep teroris juga. Tapi kan buru malingnya tadi dulu Mas cepat. Oh yaudah. Malingnya hilang. Ya, sekarang bentar. Saya mau. Saya keburu nggak ada. Kalau saya ke sana ciri-cirinya gimana? Kan saya nggak tahu. Oh, iya. Ayo jelasin dulu. Ciri-cirinya orangnya pendek, pakai baju kuning. Baju kuning. Pakai tas. Bawa tas.